Ay. Ay. Come on. Gusto mo yung kamay niya, love? Huh? Bird? Oh, there's a bird. Yabang, Gab. Come here. Uy. Wow. Gab Pika. Where's Gab Gab? Wow. Wow. Where's Gab Gab? Oh, where's the bird? Where's the bird? Oh, there's the bird. Wow. Ako na kukuha. Akin na yung ano. Okay guys, kakaan siya strawberry. Charap! Okay guys, Gab will eat strawberry. Charap! Dance, dance. Gab, wow! Iya! Achoo! Bitaw mo, ha? So, si Gab Gab, dalawa lang kami, naglalakad. Pipilit kami ng lunch ni Gab Gab. Gab, picture. Hi guys, so nakabalik na kami ni Gab. Ayun si Gab Gab. Pagod kami maakyat. Let's go! Ay, papasok! Hindi ka na! Ayun na! Showtime na! Let's go! Come on! We're going to eat chicken! Pumili kami ng lunch kasi wala si Randy. So, mamaya pa 4:30 balik niya. So, ayan. Ito yung aming lunch for today. Okay. Dito kami sa floor. Oh, careful. Ayan yung lunch namin for today. Wow! Oh. Rice, nuggets, and gravy. Ano lang to? 74. Wala! Bali! Wala, putol na. Kailangan po yung panaginip, paana, and then huminga ka na naman ginip. Mas maganda sana kung bubuin mo. Kasi masarap yung gravy nila. yung lyrics Kaso nga, walang chicken. yung salita. Kasi pag mapuputo, masisira yung sense ng line na yun. Okay? Yung mga dulo mo, Okay. Gab, paano yung ubo? Paano yung ubo? Ubo. Dali. Ubo. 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 Sige, ubo pa. Dali. Gab, paano yung ubo? Paano yung ubo? Smile. Panit. Paano yung gigil? Gigil. Gigil. Hi guys. Bike si Gab Gab. Wow! Bike naman si Gab Gab. Ayan sa niya, oh. Gab! Hey, bike. Gab! Gab, look at me here!
Gab Gab! Oh! Yay! Bike si Gab Gab! Gab Gab! Gab! Eh! Ang baching! Hachi! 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 O sige na, bilisan mo na. Gab! Ah! Hello guys! Hi! Mami, bike mami. Ba, si Mami Indis nagtitidal anak. Hiningal na ako. O, tama na. You deserve to buy. Oh. Sige. Pang ano yan? Exercise. No? Biti. Tama na. Ano po yung masasabi natin sa mga tricycle? Gab! Ah, Gab! Gab. Come, mami! Gab! Gab! Hachu! Hachu! Gab! Kiss tabi. Nos. Mwah. Mwah. Kumain ko siya. Mwah. Kiss. Tangan mo. Mwah. Mwah. I love you. Hagag mo. Ah, nastanas. Ayaw. So, nandito kami ngayon sa Burnham Park. Pauwi na kami. Gab! Look at mommy! Look at mommy, Gab. The place apart of your first love. Antok na siya. 7, ano na kasi 7:20 na. So, pauwi na kami. Okay, Gab will get his shoes. Get your shoes. Get it and give it to mommy. We're going outside na. Dali. Tignan mo, love. Good job! Yay! Okay. Okay, we're wearing the shoes. Sakit ulo ko. Okay. Favorite niya to, bigay ni Ninang Kring. Tsaka ni Ninong Dan. Yay! Ano pag hindi na to kasya sa'yo? Ha? May crooks naman na parating eh. Ah, bumili si ano? Bibili pa. Sinong bibili? Thank you po! Bye-bye. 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 Serious yan. Oh. Let me go. Dito. Oh. Dito ka kasi sa semento, nak. Dito ka, mami. So, bumili na lang kami sa labas ng aming
lunch for today. And ayan yung aming lunch ni Gab-Gab. Oh, you sit, you sit. Wow! Bumili kami ng chips. Crunchy. Crispy chips. And then, carbonara, mahal to, 600. Naka 600 kami. Do favorite naman to ni Gab. Mahal. Yan, so ito yung carbonara. Gusto rin to ni Gab. So, si Mami muna ha. Huwag mo lagay dyan dirty. Ko ah. Saan tayo? Talaga. Gagastos ka talaga. Gusto naman niya to. Favorite niya ang mga pasta. Later na guys. Bye-bye. Bye-bye. Love. Ayun ka ba, Gab? Gab, ayun! Ayun, monkey, oh. Ayun, ma. Wala, pang. Ano yan yung ano? Gab! Gab. Yun o. Pinapanood yung tubig eh, sumasayaw Kaya eh. doon na tayo. Wala nang water nun. Gab! Ilan? Ay, Gabo! Ah, dali. Oh, pwede po magpa-picture. Walang ganunin. Dali, ilayo ko. Ah. Walang ganunin. Dali, ilayo ko. Ayan. Gab! Gab! Kikis ka niya. Kiss na kiss. Sarangan ka naman. Dance, dance, dance. Shake, shake, shake.
Shake. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, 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 dance. Bro? Dali dito. Kamuk. Gab, gab. So, 4th day na namin guys. Nandito kami sa The Mansion tsaka sa Wright Park. So, ito yung lake. Ayan sila Gab. Ayan yung lake. Ayan yung The Mansion sa likod. Ayan. Ano naman? May gawas na result pa. Gab! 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 Anak! Anak! Gab! You wanna eat that? Ano ba? Later. Yung kay Yan. Ganyan. Ganyan. Galing ah. Oy, galing naman ng baby. Sige. Oh. Oy, magkakapit pa siya eh, oh. Oh, Ganon. dali. Sige, walis na. Ganyan. Wawalis na may likatan. Oh. Walis Sige na, walis na. Ayan. Ah, very good. Ay, galing naman. Sa labas. Huli. Huli. Oh. Basta. Ito.